Agsubsubli ti kangrunaan a damag. Abrenian retired nurse a babai sadiay Hawaii. Agtultol iti adbokasiana para iti promosion ti kultura ti Cordillera iti Aloha State a panggepna a maipasa kadagiti agtutubo sadiay. Daytoy ti report. Maragsakan ti presidente ti BIBAC Hawaii a ni Ami de la Cruz a madengngeg ti panangapresiar dagiti agbuybuya iti presentasion iti kultura iti Cordillera iti tunggal aktibidad a paspasatanda iti Aloha State. Ken agpaysona, makita laeng iti kawesda, ammon dagiti agbuybuya sadiay a taga-Cordillerada. Daytoy ti tarigagay ni retired nurse de la Cruz a nayanak iti Abra, ngem dimmakkel iti island state iti United States nga agtultuloy iti Hawaii. Suportado met daytoy ni lakayna a ni Romy ken ti pamiliana. Rason no apay a nupay adu pay iti nasken a maammoanna iti bukod a kultura, sipupuso nga inawatna ti akem kas dadaulo ti BIBAC Hawaii. I did not want our culture to just fade away. I said I took on and lead on this group without me knowing a lot of the Igorot culture, because then I grew up in Hawaii. I was only, like, at elementary age. Babaen met iti panangidaulona, ad-adu pay dagiti naammoanna panggep iti bukod a kultura a tarigagayna a maipasa kadagiti ubbing. We have to really teach them, "Hey, you know, this is your roots. You have to honor your roots, because then if you don't honor your roots, then you don't know where you come from." Adbokasia a nainget met a tuttutokanna. Our advocacy is to share our culture to the world, to let them know that Igorot culture are very kind, they're the caretakers of our nature. And so that lead us on, especially our culture, our children are now Americanized. Maysa nga addangda ti panangisangkat iti workshop para kadagiti ubbing tunggal panagtitipon ti grupo. Ditoy, ibingbinglay dagiti nagannak ken dagiti elder dagiti istoria panggep iti nabatnang a tawid a kultura iti rehion a nagtaudanda. Mangnamnama isuna iti agtultuloy a panagarakop dagiti ubbing iti kultura ti Cordillera ken iti Filipino values, nupay addadan iti Western country. Laglagipentayo nga awan naresat, uray kaanoman, uray sadinoman, datayo ket Pinoy.